3 gair ti'n teimlo cyn bod ti'n mynd mewn i'r bocs. Dwi'n cyffroi. Yw'r byd. Dwi'n nervous iawn. Dwi'n meddwl bod e'n deg bod rhaid nhw'n dod yma, cymeryd y benefits a danfon nhw gartref, ond nhw'n byw yma, cymeryd taxes ni. Ond dwi'n teimlo'n cyfforddus. Pam ni'n sôn am night of work gymaint? Guilty! What did you just say? Oh my god. Danfon nhw gartref. 3 gair ar ôl dod mas o'r bocs. Stress, tired, wanna go home. Phedwar dieithryn. 1 cwestiwn mawr. Cyn dod i fewn i'r bocs, fe wnaethon nhw ateb cyfres o gwestiynau i weld ble maen nhw'n sefyll. Ar ôl trafod, bydd yr arbrawf yn dangos a yw ei safbwynt wedi symud. Croeso i y bocs.